tierno, fini y ejemplar Na un ser di un solo palabra cla Na un curason di e mas puru di kilat Un alma cu tin tur rason y tin pas Na un princesa di un monarkia laudal Na e flor bibu cu semper lo perdura Na un algu mas cu simplemente stima Mi gratitud di por ta parti di bo Na un ser cu a na mi base pa un cancion Motibu fertil pa airu, tera y amor Na un candela cu semper lo tira luz Un flor planta di su simia y no enherta Afor di piedra di cristal ta corta lies Den un skol di piscati un cu ta mas lihe Cada palo di un rais ta tira leu Tur curason tin e curpa cu e merece. Na un muhe tan tierno, fini y ejemplar Na un ser di un solo palabra cla Na un curason di e mas puru dignidad Un alma cu tin tur rason di pimpa. Na un princesa di un monarkia laudal, na e flor bibu ku semper lo perdurá, na un algu mas ku simplemente stima mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser cu a na mi base pa un cancion, motibu fertil pa airu, tera y amor. Na un candela cu semper lo tira luz, na un flor planta di su simia y no enherta. Ta for di piedra di cristal ta corta lie den un scol di piscati un puta mas lie Cada palo di un rais ta tira leu Tur curason tin e curpa cu e merece. Danki, mamai. Danki, mamai. Bon dia, bon dia. E vakantie ke a pone ku nos a traha bastante duru pa perkurá pa e kosnan ku nos tin di hasi na kas tambe ta bon hasi. No a pasa e video aki pasobra ora nos ta mucha, nos afor nos tende grandi nos ta kòrda tempu nos ta mucha i nos ta tin gana di ta bèk bou di e kuido di mama ku tata kaminda no ta tin asina tantu preokupashon. Pero segun ku nos ta krese, ku tur nos speransanan di mayor felisidat pa nos, nos ta mira ku tin kosnan tambe ku ta for di nos man. Un kantidat di kos ta for di nos man, tin otro ku si ta den nos man. Echo ta asi ku apesar di kon teknologia move, apesar di kua partido polítiko aba yega i vota p'e òf nan a vota p'e, di siglonan pasá kaminda ta tin ya kaba diktaduranan, monarkianan, tur tipo di. Oligarkianan. Nunka finalmente hende den su totalidat no a gosa di pas, trankilidat i pobresa keda radiká. Anto den e tempunan aki ora e hendenan ku nan temanan di middenklasse, e klase media, a pensa di a drenta den un área safe, diferente kambionan na mundu a pone nos den hansha. Gobièrnunan ku ta spanta nos ku desishonnan ku nan ta tuma bai guera, bende arma, trafiká den hende, hòrta kos ku ta materia prima di otro lugánan ku awe tin kanan den pobresa ku ta hiba na migrashon ku e mesun pais einan awor ta promo di wanta e hendenan ku ta bini einanan ku eigentlik ta riska nan bida krusa laman. Spantu, dominio, abusu. Fuera di esei, tin bia nos mes ta kometé un kantidat di desishon robes ku tin ka nos mes den problema, droga, alkohòl, daña relashonnan, mal komportashon, mal karakter, arogansia. Tur e kosnan ta pone ku nos ta bou di un preshon inmenso. I awe nos a pensa ku nos tin di para ketu pasobra nos mente ta wòrdu bombardiá. Ah, nos mente ta wòrdu bombardiá, ma nos a por Asta ku manipulashon di informashon. Téknikamente hopi bia bo ta haña ku ora un hende ta den strès formal ta kila aserká un sikólogo òf un dòkter di naturalesa òf un psikiatra. Nan ta bisa el, tende ki e promé kos ku tin di hasi paga radio. No tende notisia, no lesa koran, no laga nada di afó drenta pa agitá bo mes mente. Anto awe mi ta kombersá ku dos spesialista, no, den e parti di tene nos mes den balansa, anto hasiendo uso di rekursonan natural. Mi yama Rudolf, bon dia. Rudolf, bon dia. Bon dia Tico, tur hende tambe ku ta aki den. I tambe, i tambe nos amigo na Colombia, Bogotá, mi lugar. Krishna Prakash. Bon dia, Luz. Bon dia, bon dia, danki Tico. Rudolf, bon dia. Bon dia, Henk. Bien di Si nos si nos e proponente de un tema ku mi kier sa ta na su lugar, pasobra nos ta bombardeá nos mes otro, mientras nan tin gueranan ta bombardeá otro ku armanan, nos tambe ta bombardeá otro ku yen app. Anto laga nos ban para ketu awe, m'a pone e e e informashon aki na mi wak. Sí, nos ta bibando den un tempu bastante ku ta duna nos bastante reto no reto, pero kon nos a keda den e totalidat akinan wanta nos pas mental? E tema awe ta bai drenta den e parti di emoshon di bida, kon nos ta nutri nos mes ariba e emoshonnan positivo, anto meskos ku a resistí e virus ku tur esnan ku kier a pasa nos angua mrna kon nos ta resistí e kosnan ku sin ku nos sa tambe tin bia tambe duna orea i hasi redu ta kome na nos mes ta manera veneno ta manera un veneno. Ku ken mi kuminsá? Rudolf. Pero kuantu mi tin? Kuantu mi tin mati papia? Nos digo danki. No, nos, no, nos kuminsá drenta ku un introdukshon, anto Despues nos ta tende Krishna tambe. Ja. Henk pandemia amigo homber. Sí. Sí, si nos ta kere ku lokual a pasa ta un atake riba nos salú, nos ta na mitar, no? Pasobra esei no ta kompletamente bèrdat. A wordu a wordu a ataká tambe e parti emoshonal. Anto einan nos ta mira kon importante e parti emoshonal, e parti psíkiko ta. Nos a wòrdu afektá riba un manera ku nunka nos no ferwagt. Anto hopi hende lo bisa, no, e hos aki no a mishi ku mi. Anto mi ta bisa bo, nos tur a wòrdu afektá dor di miedu, miedu, Rabia, deskonfiansa, tur eseinan a forma parti di nos ser. Drecha bo microfono, e no ta dje bon zuiver. Ok, awor aki si, awor aki si. Ke men e parti emoshonal ei ta hopi importante, anto mi ta kontentu ku nos a bai papia tokante esei awe. Henk, abo Henk. Bon dia, bon dia, mi pueblo bunita, tur hende ku ta skucha. Ta union ta hasi forsa i mi ta keda elogiá Tico Vos i Rudolf tambe paso nan ta tei promé ku mi, mi ta sinti mi honrá di ta parti di e kolektivo aki. Mi ke Rudolf a kuminsá Nachi splika ku ta emoshon ta importante den bida. No ta eksistí un bida sin emoshon. No ta eksistí. Pero mi kier a bai un rato riba loke Tico a kuminsá kuné, kon ta sostené un proyekto, paso it comes down to un kos ku nos yama fe. Sí? Semper ora bo ta den un proyekto grandi kaminda Bo ta bezig ku bo ke transformá, transendé hende. No tin nada mas bunita ku esei. No tin nada mas bunita di purba yuda un próhimo, ojalá diariamente. Dus hulpverlening ta un kos delikado, no? Pa hopi aña nos a kere ku mester guia, guia, guia. No, ta guia, tene e man i laga e hende lòs. Pero p'esei nos mester fe. Anto mi haña un definishon bastante bunita di fe. Si bo san ke mi ta kompartié ku boso. Fe ta, fe es lanzar el reto del alma para que transcienda más allá de lo que los ojos pueden ver. Na papiamentu, fe ke men di ku bo ta en bèrdat lansa bo mes komo un reto, komo un dul, un propósito den bo alma. Den bo alma, esei ta fe. Dus, fe no ta pa tur hende lamentablemente, no? Pasobra ami tambe tabata, mi ta señor perfecto, pero kere mi ku fe ta supstansial. Paso hoop, fe, ta e elixir mas fuerte di bida. Dus, bo mester hinke den bo alma i purba di komprondé ku bo tin ku transendé pa bo komprondé ta kiko e ta. Sí. Nan ta bisa kinan. Dus, mas allá que los ojos pueden ver. Bo ta permití mi tambe duna un Claro. definishon di fe? Dale, te aki un rato, sí. Sí. Fe ta ekspektativa di kosnan ku ta bini den futuro ku nos por tin sigur ke ta bini, pasobra e ta basá riba un konosementu di esun ku a primitié i un garantia di su komportashon den pasado ku e kosnan den futuro lo realisá. Ke desir di sin sabiduria, sin profundisá, sin gasta energia pa nos komprondé kosnan tambe den e nivel spiritual, den e nivel ku ta permití e ser humano nutrí riba amor, pero tambe riba speransa, anto komprondé tambe ku si ariba sierto momento den e spantu ei nan mata bo speransa, nan mata bo amor, nan ta kuminsá kibra bo fe, anto e ora ei ta bira fásil pa abo kai den desesperashon. Anto e programa awe, e dos ekspertonan aki nan nan basta tempu nos a bisa, nos ta ban drenta den e área difísil aki, ku ta eigenlijk kiko abo tin di hasi pa bo ta felis, anto ku bo ta keda karga apesar di kualke kontratiempo karga e speransa ku bo por dal e stapnan positivo padilanti. Sí. Un di e promé kosnan ku nos mester siña ta, pasobra den tur dia, tur momento nos ta pidi, nos ta pidi, nos ta roga, nos ta resa. Anto pa nos haña, nos ta kontinuamente okupá ku natural fe, pero tambe pidi. Anto esaki nos mester bai cambia, pasobra esaki ta esun mas poderoso cu bo por tin. Anto esey ta gratitud. Na hulandes dankbaarheid. Nos mester cuminsa mustra con cuanto aprecio nos tin, cuanto aprecio nos tin pa cosnan cu hopi bia nos ta tuma nan pa ya normal. Ya mi mester lanta mainta, anto um, Lokual mi ta bai hasi aki, mi ta mi ta bai mi trabou, mi ta bai traha pasobra mi mester di e e sèn na fin di luna. Ke men nos nos ta pone tras di tur kos un deber. E ta un deber en bes di nos bai realisá kuantu gratitut, kuantu kon kontentu nos mester ta ku nos ta risibí esaki, ku nos tin esaki. Mi ta konsehá tur hende kuminsá ku e palabra gratitut, dankbaarheid. Ser gradisido pa kal kada kos ku ta pasa den bo bida. Anto djis aki nos ta bai realisá, ora nos un tiki mas leu, nos ta bai realisá ku te asta e kosnan den kual nos ta pensa ku ta negativo, ta pisá, ku nos no por karg'é, einan tambe bo mester mustra bo gratitut. I pa Henk, abo. No, sí, claro. Bo tin ku kuminsá ku agradesé, pasobra no ta kasual ku bo wowo a habri, ku bo kurason a bati, ku bo tin bida awe. Ya, ta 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 universo a konspirá, porque bo teme Dios, Esnan ku no ta kreyente tin e manera di aserká kos aki, pero hoe je het ook draait of keert, bo ta parti di un kos ku yama bida, pero mas ke todo bo ta e bida. Dus bo ta biba, bo ta e bida. Pa pa bo komprendé ku bo ta e bida, bo sèlnan ku ta konstituí bida mester mester internalisá e forsa di gratitut pa pone e siklo di energia ku yama Krebscyclus den nos sèlnan funshoná. E ta sona masha filosófiko, pero no ta eksistí bida sin filosofia tampoko. Dus mi ta di akuerdo ku e parti di gratitut ei kompletamente, pero mas ke todo ora bo tin un propósito, pasobra tur hende tin un beeld di unda e ke bai, esun ku no tin ainda bira tempu pa e para ketu na bida manera Seth Wright di, i pa komprendé ku bo ta unik, anto e unisiteit den bo, e unisidat den bo tampoko no ta kasual. Dus ban pone propósito den bo bida Dor di purba kuminsá sana un kos ku yama nos outoengañonan. Nos tur tin. Nos tur tin outoengaño ku nos tin ku deal kuné. Ta un intern dialoog ku nos mes den nos meditashon di tur dia nos ta purba komprendé un tiki mas ken ta Henk, ken ta Rudolf, ken ta Tico. Anto si tin kuenti ku bo ke judge bo mes, bo bisa, ah, bo ta kome, bo ta bobo. No, nunka no kastigá bo mes. Mira bo mes manera bo ta i bisa awe e dia aki ta kompletamente nobo i e ta tambe, e dia aki ta kompletamente nobo, ayera ta ayera, awe ta mayan di ayera. Dus alles is nieuw. Bo bo universo ta warda riba bo awe riba e dia nobo aki, e ta wardando ta ki bo ke bai hasi. Wonde? Hopi, mi mes no tabata komprendé kon aki mes, te ora bo kuminsá haña un kos ku yama zelfrealisatie, asina e yama. Dus, bo mester bira e kambio ku bo ke mira. Esei ta e kos. Poko poko e ta, ta un proseso ta, pero bo tin ku bai bira e kambio ku bo ke mira, i e kambio ku bo ke mira, bo tin ku enjoy e tur dia un tiki. Dus si ta peso bo ta ba, Selebrá kada ons ku bo ba. Si ta mas sabí bo ke bira, selebrá kada buki ku bo lé, etcetera, etcetera. Bo ke bira mihó den spòrt, tur esei ta retonan ku hende mester por tin, pasobra un bida doelloos, ya, dus sabionan na India bisa, doel van het leven, propósito di bida. Het vergroten van blijdschap en het incorporeren van kennis. Niet alleen het vergroten van blijdschap, maar ook het incorporeren van kennis. Tur esaki ta karga un emoshon kuné. Tur esaki ta karga un, loke nos yama un motivasieplan kuné i den tur e tres neke ta anklá e kos ku yama fe ei. Mi ta lag'é te aki pa Rudolf of Kiko Silva. Sí, bo a bisa un punto interesante, no? Pasobra si bo ta den e barku, anto e barku ta move, pero bo no sa na unda bo ke bai. E barku ta biba bo kaminda ku bo no ke ta, òf ku bo no sa dikon bo ta einanan, pasobra bo no a definí den e basto laman grandi na unda bo ke bai. Anto den e den e forma manera bo a bisa di husga. Nos tin eigenlijk belnan ku ta sali pa spierta nos, ne pa bisa pa nos no ta mucho duro ni ku nos mes, so ora nos komete un eror, ta bon pa nos sabi ke ta robes, anto pa nos por bira bek. Pero el a bisa tambe nos tin e tendensia di no wak nos piká anto wak di otronan, anto husga e hendenan. Anto tin un un kos ku semper mi a kòrda ku ta pará den Beibel, ta bisa ku e mesun midí ku bo midi otro, ta ke midí bo tambe ta ser midí. Ta nifiká si bo ta un bon negoshadó, anto nos tur sa ku nos ta pekador, nos ta hendenan ku ta faya e marka, bo ta harma e boog, pero no ta dal den e parti meimei pretu ku nos ke yega. Anto si bo sabi ku tin di pisa bo, anto lo ta ta sabí pa bo ta meld den pisa otro konsentrá riba bo mes, pa ora pisa bo, bo haña un pit, pa ora pisa bo tin miserikòrdia, pa ora pisa bo por permití bo avansá. Ta p'esei nos no ta drenta den esei den e tipo di husgamentu di hende. Esei no ta kita ku nos ta krítiko den loke ta robes en búskeda di kambio i en búskeda dje informashonnan nesesario pa e kambio por ta realidat. Abo, Rudolf. Ja, ja. Bo tin full rason. Bo sta menshoná un par di punto hopi importante. Esei ta e aseptá, e aseptashon. Henk a menshoná esei. Despues Tico ba menshoná algo hopi importante, e direkshon ku bo ta bayendo. Bo mester kuminsá aseptá e direkshon ku bo ta bayendo. Anto pa bo aseptá esei, bo mester stipulá ta den kua direkshon bo ta bai, ta kiko ta bo rumbo, ta kiko ta bo deseo máksimo, ta kiko ta bo vishon den lokual bo ta hasi, te pa bo bai pone e vishon di henter bo bida. Anto e último kos ku bo a menshoná ta e parti di husga. Shonnan, esei ta un di e kosnan ku nos ta hasi ku ta hopi fout. Nos mester stòp di husga, unu husga bo mes i husga otro, espesialmente e husgamentu di otro. Kòrda bo, ora bo mustra dede riba un hende, ta un dede ta mustra riba dje, anto tres ta mustra riba bo mes. Anto unu, e duim, ta mustra ariba. Pensa riba esei, pasobra esei ta hopi hopi importante den e parti di husgamentu. Pero laga nos bai bek un ratu riba e aseptashon. Kuminsá aseptá ken bo ta, aseptá kiko bo ta hasiendo, aseptá bo peso ku bo ta kere ku ta bo so ta karg'é. Aseptá esei pasobra unu nunka lo bo haña un tarea di universo ku bo no por karga. E ta bini na e momentu korekto, adekuá. Hopi bia nos ta kere ku e momentu no ta adekuá pasobra mi no por deal kuné. Esei ta e promé kos ku nos ta sklama. Ami no por ku e kosnan aki. E kos aki ta kibra mi. Na momento ku bo saka palabranan asina, esei ta bai mustra riba bo destino, esei ta bai bira bo realidat ku bo no por. Kimen un hende ora bisa, un hende ora bisa mi, mi no por, bo ta bisa mi, mi no ke, anto p'esei mi no ta hasié. Pasobra tur kos ta den bo posibilidat, tur kos ta ta den bo man. E úniko kos ku bo mester hasi ta, unu, nos a menshoná kaba, ta e fe, e fe ku bo por bai dilanti. Anto dos ta ku bo mester aseptá esaki, lokual ta pasando ku mi, ta parti di mi bida, ta parti di mi. Mi no ke usa e palabra peso, pero ta parti di mi tarea ku mi tin ku hasi pa mi mes i òf pa otronan. Sí, anto un, sí, anto un punto clave ta pa yega na haña satisfaccion den loke nos ta hasi. Ayer mi ta tin un conversacion cu un persona, anto e di cu mi a mira bo a entrega. Archivo. Kiko archivo ta? Mi di no, ta potrètnan ku mi a saka di un dokumento di mei 4000 potrèt ku mas di 20 video di diferente tema ku Archivo Nashonal hasi manera nan no ta masha interesá ainda, pero mi a duna Jean Henriquez di Fundashon Museo Tula. E di ku mi, Kuantu nan a paga bo? Mi di no, pero mi no ta mira dikon bo ta trese sèn aden. Ami a hasié. No, pero ta ta koi chambon ku bo tin di hasié ku bo sèn. Mi di, pero si mi hasi esei manera bo ta pensa ei, m'a blòkia mi mes tòg. Mi a hiba satisfashon di hasié i m'a hiba satisfashon den kompartié. Awor, si nan ta kosta, sí. Pero ta mas interesante ku segun ku nos ta bira grandi nos ta laga kos i herensia pa otronan. Ta nifiká kiko ta motivá bo ora bo a kaba e dia di awe? Bo a hasié pa plaka? Bo a hasié ku desatisfashon? Òf el a duna bo un satisfashon manera Henk a bisa di a realisá algu den kuadro di bo meta? Anto akinan ta mi a punto, Henk, ku nos no ta tuma tempu pa definí nos meta. Anto podisé nos metanan ta muchu chikí, no? Mi ke tal ko, pero si bo definí bo meta di bida, Bo liña di bida ta keda kla paso ni maske si gobierno, si parlamentario, si fulan, si bisiña, si bo kasá, si bo yunan tuma un posishon laf, e lo no stropa abo di hasi loke bo a bisa mester marka ki tipo di hende bo ta. E tin, e tin kondishon, no? Si. E, e, dus, dus, e ta kasi, e ta kasi un tiki cliché Pasobra no kere hopi hende oyendia ku tur kos ku ta riba internet sa ku tin, komo ta yama e kon aki, personal development skills, masha hopi dje kos ni tin, pero mi ta nota tòg den tur e charlanan i presentashonnan ku mi a duna na Colombia, Hulanda, Merka etcetera ku Rudolfnan tambe, ku tin un kos ku esensial ku hende ta lubida. Bo no por yuda nadie, bo por yuda nun hende si bo no siña yuda bo mes tur dia. No de bes en cuando. Sea, de bes en cuando mi ta tuma un vitamina. No, bo no ta comprende. Bo no ta comprende pakiko bo ta aki. Ta tur dia di bo bida bo tin ku celebra un tiki. Dus esei tambe ta un proces pa realisa con aki. Dus bo no por yuda nun hende si bo no cuminsa siña yuda bo mes. Kon bo ta bai kere den bo proyekto òf ku Dios ta bai yuda bo òf ku kiko si bo no invertí den e vehíkulo aki? Ta kon bo ta bai hasi? Ta gebakken lucht manera makanan bo ta bisa. Dus pa bo por yega na meta, anto nos ta bai elaborá awe bèrdat riba e emotsi tras di yega na e meta, pasobra si bo no tin e e fuel ei, Dus tambe ta un arte si bo tin un meta, no? Kiko ke ta? Si, kere den dje. Anto nos a definí fe awoi ku ta mas ayá ku loke bo wowo ta mira, anto ku bo tin ku inkorpor'é den bo alma. Bo alma ta e supstansia ku no ta bo mente, ta bo esensia esei ta, si. Anto ta bo bo no ta skapa si bo ke yega na un meta pa yega na e meta salú. Tòg bo ke yega na e meta tur mediokre, kibrá, eh, manera Hopi hende den bida, den bida mundano normal. Sí, mi tin traha duru, konta un amigu nos un tin òf konosí òf familiar, traha duru, nan a gana sèn tukó, pap, 55 jaar promé hartaanval. Esei no ta succes strategie pa ami. Bo tin ku yega na e meta i bon pa enjoy awor tur bo invershon di bida ku bo hinka den. Paso, wanneer makam, perdon, wanneer gringonan, amerikanonan ta bisa un tempu, time is money, not true. Time is life. Money, you make money easy. Money ta den laria pa traha. Wak awendia muchanan yong handig riba internet ku ta traha un app, boom, milionair bena overnight. Si? Dus pa traha sèn ta koe kens. Anto bon ku bo menshoná e punto awor Tico kaminda bo ta ofresé un kos digno di bo kurason, anto e kompai na otro banda ta kere ku bo ke sèn p'e kos. Tur e kos aki tambe no, loke nos ta yama diesmo puro, bijvoorbeeld bankonan a a a mi ta papia ku gewoon pasobra bai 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 hasi research pasobra banko òf kende òf un filantroop a duna tantu ton òf sèn na un kos anto ora bo bai wak onderzoek ta pasobra ta belasting aftrekbaar nee meneer dat is geen pure diesmo diesmo ke men ku bo ta duna un gift di bo kurason. Dus ami bo ta blind mi ke koi loko na aki mas. Kwenti MCB a stort tin bishen of despensa MCB ta riman komigo pero kalke banko of entidat ke ta. Enton nos tin ku papia abrí tambe no. Kwenti halia kortina paso ami ta papiando awor mi ta biba na Colombia pero maya un les spiritual den simaki ku ta bisa bo tin ku hasi un kos pa bo pais paso dor di mi tata mi tata biaha hopi nos a biba aki biba aya mi ku mi ruman mi Awor mi di, Bon, mi tin sesenta i pico aña, laat mi bai hasi mas aun ku mi hasi, pasobra tur presentasi ku mi ta duna, mi ta pone mi bandera di Kòrsou pa nan mira. Hey man, where you from? Don't you see the flag? Etcetera. Ya, bèk na, bèk na loke mi kier a bisa. Nos tene aki, pa nos yega na e meta, mester tin un emoshon, un kandela ku tin ku rebibí bo soñonan. Dus bo tin ku hinka bida den bo soño, òf no, Rudolf? Bo tin ku, je moet, je moet leven stoppen den bo droomnan. Asina ku ta, e ta tra. Anto mas fervente e gana ta, kosmos, loke nos yama riba nivel kuantiko, bo pensamentunan, nan a deskribí tur esakinan un tiki pa bo sa komprendé ku ta un parti sientífiko tambe. Pensamentu ta definí kuantikamente. It's a space-time event den natuurkunde. Ja, dus un gedachte den kosmos ta fulminá bira supstansia. E ta un space-time event. Kiko e gedachte ta ta promé ku el a nase? Un possibility amplitude, dus un trilling ku ta tin un posibilidat di nase. Asina hende bibu, òf asta animal, pero hende bibu nos papia, pone atenshon riba un kos, e possibility amplitude ta bira manifest. E bo bisa un kos masha masha deep masha deep einan pasobra tin den merkadeo tambe nan ta bisa bo bo tin di mir'é pa bo realis'é si bo no mir'é bo no por realis'é. Awor bek na e kondishon nos a papia yen kos e kondishon máksimo òf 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 ku bo no ta skapa di dje ta e vehíkulo aki. Je zult erin moeten investeren den cuatro dimension. Bo fisicalidad tur dia, mi tin un amigo aki, ta tabata top deportista, bon basketball, mi di, oh, mi ta train mama shi, mi di, nee, Marta, un tiki ta mihó ku nada. Dus ami pa mi hasi boodschappen, bo sa ri mi numa, mi ta subi mi bicycle, ya, mi ta bai op de fiets den bario, kore pasobra e ta yuda mi, si, anto djadomingo mi ta hasi un tiki afstand, pero bo fisicalidad. Kuater Na Colombia tambe? Na Colombia tambe bo ta kore bicycle? Bo laga, Bambu, bo konoce Bogota? Ama si, si. Ta Kòrsou ku na Aruba mi te. Mira ki auto. Bo ta yega mal ye. Hopeloos. Je komt niet vooruit. E taxinan ta kore. Anyway, back na e plan, e meta. Ku nos mester e vehíkulo aki den bon kondishon. Pues, bo fisikaliteit tur dia un tiki, hasi un tiki oefening, kiko ta kada den parke. Bo mente, nutri bo mente. Ai John, mi gusta lesa buki. Ami tampoko. Ta ku bala, ku laman, ku mondi mi ta gusta. E kos ta ta un proses. Mi a kuminsá lesa, mi a kuminsá gusta. Dus lesa. Anto otro kos, tin yen buki bon, pero tin poko buki ekselente. Poko ekselente tin. Dus poko poko den bo proces, den bo búskeda. Di tres, mester inkorporá maneho di emoshon ku nos tin papia di dje awe. I ora bo manehá bo emoshon, ba bezig ta toka bo spiritu. Dus spiritualiteit ku emoties ta verweven i asta bo hòr bon balans si bo ke bai den den fisiologia. Bèk e di kuater, E konsekuensia di un físika ekilibrá, mente ekilibrá, maneho di e emoshon, bo sa ke konsekuensia ta? Un bienestar finansiero, òf yu no wil òf nit. Pasobra neuronanan den bo ta despertá bisa, Karamba, I can use the extra money. Anto money ta sosia, libertat sosial. No bai wak money style dollar signs den bo wowo materialista. Wak sèn manera un libertat sosial, het maakt je vrij. Wanneer? Un otro manera di interpreta dinero, el karma del dinero. Lo ke te aki dan. Ja. Prome, tur e puntonan ku bo a menshoná, mi ta di akuerdo, pero prome ku esei, Ildi a menshoná algu hopi bon, anto kiko a kabi pas'é? Esei, Ildi a bisa, pordoná nos mes pa nos por pordoná otro. Hopi fuerte, Pero esei tin un realidat hopi hopi profundo den dje. Pa nos por pordoná otro, nos mester tin rèspèt, nos mester tin amor pa nos mes i pa otro. Ke men laga nos kuminsá na e amor pa bo mes. Bo sa hopi hende ta lanta mainta i nan no ta durf di wak nan mes den spil pasobra nan ta malkontentu. Malkontentu ku lokual nan ta mira, malkontentu ku e kara ta mustra kuantu pena tin, kuantu doló tin, kuantu rabia, kuantu miedu, etsetera. Nan tin miedu pa mira esei. Wèl shownan, awor ki a yega e momentu pa bo kue un spil anto pone dilanti bo. Durf di wak bo mes den spil. Durf di ekspresá lokual bo ta mira, lokual bo ta sinti. Shownan, nos por ta malkontentu di hopi kos. Pero esaki ta e realidat. Bo ta sinta dilanti e spil, anto bo ta mira e dos wowonan, wowonan bogon, anto bo por bisa, mi ta mal kontentu ku mi wowonan, mi wowonan ta muchu grandi, mi wowonan ta manera tribon. Nos por wak nos boka, nos lep, anto bisa, mi ta mal kontentu pasobra mi tin lep di tayer. Mi nanishi ta nanishi promenton. Mi oreanan ta orea di potato chips. Mi kabeinan no ta para den ni den ni mes den ni den bientu. Ke men asina nos por kibra nos mes kontinuamente. Awor ki a yega e momento pa bo sinta, lanta mehinta, wak bo mes den spil. Anto bisa, Mi ta kontentu ku e wowonan aki, pasobra e wowonan aki ta pone mi mira i realisá realidat. Mi ta kontentu ku e nanishi di proventon aki pasobra e ta pone mi respirá, pone mi hole kos. Mi ta orguyoso di mi orea potato chipsnan pasobra eseinan ta e lokual mi tin pa mi por tende, pa mi por skucha. Mi ta kontentu ku e lepnan di tayer aki pasobra esei ta pone mi purba kos, hap kos, papia. Mi ekspreshon di mi kara mi ta kontentu kuné pasobra esaki ta e úniko hende na Kòrsou, no, na mundu, no, den universo ku e lepnan aki, ku e nanishi proventon aki, ku e wowi tribon, ku e orea potato chips, ku e kabei aki. Mi ta orguyoso di mi mes. Anto bisa esei kada be, anto no ketu, pero papia bisa ku mi ta kontentu ku mi t'ei, mi ta kontentu ku lokual mi ta mustra awor aki, pasobra mi ta úniko. No, tremendo, tremendo punto, tremendo punto pasobra for di esei bo ta en trankilidat no i i i i realisá ku tin kosnan ku bo no por kambia ku ta kosnan grandi pero konsentrá riba e kosnan ku sí por hasi diferensha. Den bo narativa hopi bia bo ta sa si e hende ei si e ta kreativo si òf no. Pasobra bisa mester i beko na e skol. Ta nifiká yora e no di hasi nada. Dikon gobièrnu no ta hasi tal kos? Pasobra e un pensa den e kuadro ei, kon e por empoderá su mes pa brongosá gobièrnu hasiendo parti dje kos ku gobièrnu tin di hasi. Anto ora bo krea un forma otro di deal ku situashon, anto ora bo por hala rosea promé ku bo husga otro. Anto laga mi para un ratu ketu, pasobra ban mas profundo. Kaminda nos ta trata e temanan patria, amor, e temanan di salubridat, e temanan di informashonnan korekto. E plataforma aki lo keda move pasobra nos no ta dependiente di ku si otro a faya òf lag'i faya. E úniko kos ta ku ban mas profundo riba entrevista ku e grupo di entrevista ku ta bira mas chikitu. E plataforma ta riba entrevista ku, ke si ora nos traha, nos ta trahando ku un sistema ku yama StreamYard, ku ta pone riba nos Facebook, riba Facebook di entrevista ku, riba YouTube di entrevista ku, riba YouTube di Tico Vos. Mas adilanti, e nos a hasi un investigashon kaba kaminda tur hende bisa, nos a sigui. Nan ta bisa un kantidat di krítika a bini, kos a bai robes pa algun di nos hendenan, deseando nan tur forsa. Pero nos ta sigui duna e informashon i nos lo bati na bosnan porta pasobra nos lo bai karga parti dje gastunan finansiero ku entrevista ku tabata hasi i nos lo bati na bosnan porta mas adilanti. Ke desir ban mas profundo ta sigui den e kuadro einanan kada dos siman huntu ku Rudolf ku Henk Pandey tur siman djaluna nos ta ku Greg Martes, prevenshon. Anto Greg ta bai kuminsá ku un programa nobo tambe den oranan di anochi riba seksualidat. Pasobra nos ta bou di un kantidat di preshon awe ku hopi kos ku ta robes ta parse bon. Poko di mi ta wak un kantidat di kos ku e e por konfundí hende. Ora fe mucha chikitu e bisa pero m'a nase mucha muhé pero mi ke ta mucha hòmber. M'a nase mucha hòmber mi ke ta mucha muhé. Anto ora ta promové e kosnan aki E ta konfundí mente di hende. Mi ta bisa bo ku mi ta pro òf kontra, pero nos ta wòrdu bombardiá ku un kantidat di informashon ku ta eksigí programanan speshal pa nos por para sigui padilanti. Anto esei nos ta hasié. Ta boluntarionan, nos tin profeshonalnan, Rudolf ku Henk Pandey, ku ta para su praktijk awe pa por kompartí ku bosnan na Hulanda, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius i Kòrsou i tambe unda ku bo ta ku un programa na papiamentu ku ta pèrmití nos bira e anfitrion i e yu di Kòrsou ku nos ta deseá pa nos tin un komunidat muchu mas plasentero ku no ta wak ku un hende a trompeká i hari sino ku ta komprondé ku nos mester evitá pa nos trompeká i si nos trompeká pa nos pidi despensa i sigui padilanti. Henk. Sí, korekto. Bèrdat, si nos stima nos pais, anto nos ta papi'é, e ta sufisiente. E ta sufisiente. Bo aktonan, bo aktonan ta determiná ke tal patriótiko bo ta, sí òf nò. Anto kidó pasobra patriotismo no mester bira nazisme. Mi ta deal ke kuné. Mi ta deal di un gezonde liefde pa mi pais, anto Dor ku mi ta parti di e pais, atrobe e filosofia, duna nos a nase. Kòrsou tòg? Kiko Kòrsou ta? Nos tin un perfil di kiko yu Kòrsou ta? Eigenlik nos no tin. Danki Djo na nos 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 poetanan grandi, Lauffer, yuda mi un rato pasobra pa mi lubida hende. Elly Suliana. Elly Suliana, Pastor Brenneker ku a tribi komo no yu Kòrsou di purba Duna un perfil di ken nos ta. Guillermo Rosario. Si bo no sa ken bo ta to no ta bai. Bo mester sa ken bo ta to. Anto bo no ta tula ku karpata so. Respect p'e nini. Tur e gainan ku ta bin bisa, ah bo to, mi di prima, prima, kita bo ta shiki, awor mustra mi ki a basi. Ki a basi pa pais. Sorry, ami ta asina mira. Oye, kada rato ta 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 ta, of ta tin un epoka tem nos ku ta tin un komasha, nos kos di Kòrsou, ami ta papia pasobra ta asina nos tin libera nos mes dor di konosé kiko bon nos tin, pero tambe por mira nos defektonan. Rudolf tabata menshoná awor e kosnan ku e tin lep diki ku kòne ki, sa ke kòne ki ta hunga sterk den nos kultura, no? Uiterlijk. Uiterlijk ta un kos ku ta stroba bo avansá. Ban kambia nos Manera, pasobra nos wowo ta mira te den tin un nervio óptiko ku ta konstituí bista. Bo wowo ta komo material. Si nos por train nos mes pa nos no mira kurpa pero alma di hende, sí, bo kuminsá mira alma di bo próhimo, anto bo ta leu mas te wak e lep diki ku Rudolf ta menshoná. Pero ta mester para ketu na dje, pasobra ta bèrdat, tin hende ta infelis ku nan kurpa, het is gewoon een feit. Oné? Anto hende infelis por bai hasi ko peligroso ora nan ta hopi leu for balans. Dus tur esaki, promé ku nos nan bai yega na definishon di motivashon, òf perdon, di emoshon p'eseinan, nos mester en bèrdat establesé sierto kos. Kiko ta eksistí i kiko no ta eksistí den abo su realidat. Tur kos ku abo ta eksperensiá no supuestamente ta e eksperensia di bo bürman ni bo ruman òf bo ruman òf bo tata i bo mama. Ta un kos personal e trata. Den bo eksperensia bo ta biba bo emoshonalidat, bo ta biba e hende ku bo ta i bo meta unda bo bai ta un kos sumamente personal. Awor, kon bo ta kon bo ta kon bo ta konsiderá bo mes i kon bo ta konsiderá bo mes kon bo ke bai yega na kaminda bo ke yega? Ku ken bo ke bai yega? Ta bo so ke bai yega òf bo ke bai yuda hende tambe ora bo haña éksito? di siña pa nan tambe bira eksitoso. One, tur esakinan tin den den un kresementu di un pais. Anto un pais mester sa su historia. Kòrsou mester sa su historia. Danki Djo Tico pa tur e jornadanan ku basi na Venezuela i ba saka potrèt i reportahenan di Piar ke kòne pasobra ami no a yega kòne aki na skol no. Mi sa mi ta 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 tene ma tende ku Piet Hein ta grote veroveraar, esei tabata nos vaderlandse geschiedenis. Leo a yaba tende di un Piar ku Brion ku kosnan eventjes asina aki. Dus, mi ta kuenti pa bai pone nun tiki di rabia òf frustrashon den loke mi ta bisa kinanan, ta gewoon ta ponensianan klave pa nos por avansá bira un Kòrsou den Karibe ku ta perla paso fenomenal kaba dus den komo fenomeno komo isla geográfiko nos ta e perla kaba. Awor ta kiko ta Kòrsou? Nos ta Kòrsou. No ta bandera ku nos ta selebrá. Ta nos ta Kòrsou. Dus nos ta partikelnan di e koko i e baranke ku yama Kòrsou. Dus nos tin ku duna supstansia na loke ta Kòrsou. Kon nos ta hasi esei? Ku nos aktitut. Ora un turista papia ku bo e puntra bo ku bisa bo welcome to my beautiful island, I hope you come back, etcetera, etcetera. Si? Ta ta un proces. Anto e dia nan ya, mi tambe tin bisa, mi ta sa kon un turista puntra bo ku hey, have a nice day, kla, kaba. Awor ki mi tin mai bisa nan tene ki bin bek, bin bek. Si? Dus, malu ta eksistí? Klaro ku malu ta eksistí. E punto ta, ki bo ta eligí pa lusi den bo bida? Bai studia lus, bai studia tur kos ku ta na bo grasia. Na lugá i wak manera p'tiko di awor i notisia ku koi desgrasia mente trempan. Delite ku nan bo hinka grasia den bo bida i ya, lamentablemente nos un por ta kompletamente ignorante, no? Dus af en toe bo ta skapa di wak un tiki news ku koi loko pero ami ta gana bo. Ta mi amigunan ku ta lesa korant ku ku nan ta konta mi ki ta pasa, ami no ta wak news. E no ta duna mi levensblijheid. No. Arrimi numa, si? Ja. Ku mi gitara, ma ma organisá mi proyekto di bida pa mi por duna mi na charlanan aki, pa mi tin mas tempu i kalidat ku mi yunan. Un kos personal e ta. Wande, dia mi a bende outo ku ku tereno ku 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 tur mi, nan di manera ki bo bo ka bende Colombia, bo ta loko swa. Digo nan watch me, pasobra mi ta tin mi motibunan personal di kon a bai laga Kòrsou. Asina mi mag papia, pero ta ta un tiki politik si. Pasobra na dado momento, mi ta kòrda Rudolf tabata na Hulanda, pero señora Brewster tabata minister van van Volksgezondheid. Nada malo mi te papia, ta gewoon kos a sosodé, ta historia di nos organisashon di medisina natural. A sali ku tur hende a wòrdu gevrijwaard di OB, dus mi ta kòrda minister Cova, Errol Cova bin ku di OB of un dje tipo di belasting ei. Anto nos gremio si no tabata gevrijwaard. Mi a si ta bon awor. Tin maatschappelijke behoefte na medisina natural, dus pueblo i sosiedat ta pidi pa medisina natural, nos ta tin na nos praktijknan gobernador, diputado, hende di gobièrnu ta bin, tur sorti hende. Dus bo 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 diskriminá nos. Dus mi a bai esaki señor Rita Biblia ta voorzitter, pero ta ta henter un hassle pa nos haña vrijwaring di e tipo di belasting ei. Anyway, pasa un historia largu kòrtiku, dus ami ku sierto koleganan a paga monton di belasting i mas, ya, e praktijk tabata draai bon, dus tabata generá plaka, mester paga belasting pa bo drumi trankil. Ke a pasa ho? Nos a paga belasting tabata manera un repchi for bo kurpa, bo sa kon? Pa bo ta trankil. Bo ta bay kere a bin eleccion y un señora a bira premier e epoca ey cu mi ta ke coki te nan mi sey belasting ta bay sin tuma e señora na malo no pasobra e pobre por yuda tambe ta wordo pone nan e tempo ey e tempo ey no ta asina e e cultura politico di nos ta ta bo ta yuda bo bo ta yuda mi ta busca drechi si e shon ta capacita di nada wel e coy manera mi a caba di bisa dat brak me klomp. Mi di tur mi sa belasting ta bai na e espectáculo aki. Awel, ke a pasa? Mi bai duna, wòrdu invitá huntu ku nos vereniging pa bai duna charla ku kos na Ecuador. Mira aki, e nan a bin backstage bin bisa nos, bin puntra ami, komo ke men, nos si ta interesá kon bo por kohe awa hasi remedi en dit en dat. Om lang verhaal kort te maken, nan a duna nos mira aki, diplomatisch paspoort, i duna nos akseso pa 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 bira cosa na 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 facultadnan di di medicina natural na universidadnan den e paisnan pasobra e paisnan ta otro ku nos aki nos ta volg tur kos di hulandes no ne henter nos. Nos kolegialidat, nos nos onderwijscultuur ta gewoon puur Hollands, nos no ta tin nada kurasoleño òf manera Cubanan ku ta tin puro cubano ku tabata sikiera duna nos un tiki kultura karibense pa nos sa ta ken nos filosofo ta. E ta esei ta es, el a bai asina. Pero pa mi splika bo un pida di mi ku un ta kuenti bo ta tuma desishonnan paso un sierto emoshon, bin bèk na e palabra emoshon atrobe, un sierto emoshon ta pone bo bai tuma sierto akshon. Anto e akshon ei tin ku bai hasi bo felis. Daar komt het op neer. Anto pa esei lo Ilya a bis'é trobe, Nos mester kuminsá siña pordoná, pordoná bo mes i pordoná otro. Anto hopi bia nos no tin mester di drenta den un sala anto bisa mi ta pordoná tal, mi ta pordoná tal. No, pordoná bo ta hasié den bo kurason. Ke men bo ta sinta un kaminda anto bo ta pordoná bo mes, pordoná e persona ei, anto lag'é bai, lag'é ta liber. No lag'é blokeá bo mas den momente. Bo sa kuantu hende ta biba ku un rabia riba un kos ku a pasa tantu mil aña pasá? Mil. Por ejemplo, ba lanta meinta trempan, ba habri bo porta, anto ba mira ku bisiña a habri su porta, den esei ba tende bentana, dam, sali, sera. Te dje momento ei ba drenta paden, ba kunsumí, pasobra ba bisa, e muhé a mira mi, anto el a dal e porta sera, o dal e bentana sera. Anto fecha dia bo tin un time kuné. Ta despues ora bo topa otro tobre anto bisa bisiña ke a pasa bo nos mas 20 aña nos no papia ku otro ta ke a pasa bo anto bo ta bisa ficha dia ku a dal e bentana sera tal i tal anto e ta bisa bo no shon ta un bientu era ta hala fe mi manga anto el a dal sera no anto yori bo ta realisa ku bo a perde Por esei binti dia, por esei binti aña di bo bida ku bo a biba den un sorto di hansha, rabia, sospecho. Ke men kuminsá pordoná otro. Si el a dal, ya. Bo a menshoná kuater bia kaba, ta bon si nos por inspirá publik. Kon bo sa ku bo a pordoná bo mes awor? Kon bo sa? Na e momento ku bo pordoná bo mes, bo ta hasi bo bo mes liber di e pensamentu kontinuamente ku ta pone bo pensa kosnan por disi negativo. Na momento ku bo libra bo mes, na momento ku bo bisa Henk mi ta pordoná bo pa ku bo no a parti bolo siman pasá ora basi ai. Djis un ehemplo mi ta duna. Esei ta puña, esei ta puña. Un kos, esei ta un puña. E ta riba mi kurason. Pa no pordoná pa bo bira un haatdragende perdonadó. Sí, ke men nos ta pordoná otro, anto na e momento ei mi por wak bo den bo kara atrobe ei hari ku bo te hasta brasá bo, pasobra nada no ta blokeá mi mas. Nos mester kuminsá apresiá nos mes, awor e m'a bisa bo e ku e spil, i despues kuminsá pordoná. Stòp di karga kos riba bo kurason. Ora bo bai, ora bo bai limpia bo bo kamber, ora bo bai limpia bo kurpa, bo ser, bo ta deshasí di tur kos ku bo no tin mester di usa mas. Bo tin un maleta bo i bo kama, anto yen Ko chikitu yen kos bo toshi, anto ora bo habri maleta i bo ta puntra bo mes, dikon mi ta karga tur e peso aki ku mi? Awel, Dikon Johnny, mi ta bai drumi? Lami hasi un pregunta práktiko. Wende ta bisa, mi ta pordoná si, pero mi ta lubidá. E No, ta esei ta, e ta esei ta, kontradikshon en términos. no, Por pordoná hende sin lubidá e asuntu? no, bo no tin mester, pasobra bo no por lubidá. Pasobra e ta un suseso, algo a pasa, bo a pasa den dje, bo no a, bo no por lubidá. Lokual si bo por hasi ta kue e kosnan bon, kosnan ku a siña bo, kos ku a duna bo un lès. Anto keda pasa den dje. Ki Pero, masiña di e dame para un rato suseso? keda asina, pastor bo bisa, bo no por lubida, loke bo tin di hasi ta ku bo no ta laga e kos ku bo ta kòrda ei afektá bo di nobo manera un tape ku ta bolbe kuminsá drai, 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 drai. Bo ta para e tape ei, bo sa kiko a pasa, bo sa ki kon bo a deal kuné, anto bo a sigui padilanti. Esei ta nifiká ku bo, sí, Henk. No, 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 mi ker a interumpí bo, ta ta kon bo a inspirá mi, Rudolf tambe hoy. El a bis'é bon. Kon bo sa ora bo a duna bo mes perdon pa bo hou bo mes for di gek, ya? Pasobra yende, asina nos tin yende ta papagai, lesa kos, bin papia bunita, pero mi ta mira den nan aktonan ku ta asina. Anto ta pekador ta papia aki. Ok, dus, bèrdat, bo ta sinti bo liber, bo por beskrijf libertat tur ora no, e ta asina dushi ku bo por beskrijf e den palabra, pero awor bin bek na e kos ei, e pordon ei mester ta puro, pasobra si ta e kos ku Tiko ta bisa einan kaminda, ey, ta pordona bo pero mi ta lubida si, esei ta renkor, bo no pordona nèt nada, ya, bo ta hou bo mes for di gek, tin sikatris den bo kurason. Pero un kos si, ku un gura yega i papia ku maña masha bunita, paso ta mesun ku bo ta laba un paña, no? Bo ta bo ta kita un paña kada bes ta bira mas limpi, mas limpi, mas limpi, asina nos tambe ta. Bo tin ku wak, bo tin ku konsiderá bo mes manera un siboyo. Kada bes bo kita un kaska di e siboyo, e siboyo ta kuminsá lombra mas, no bèrdat? Awèl, asina tur e toxic layernan aki, emotional toxic layers, psigotoksinanan, nos tin ku purba dor di perdon kita nan. Na dado momento bo ta nota ku bo ta hari pa bo pendejadanan. Anto bo ta seki yega. Ora, ora bo kuminsá bisa, dia mi ta kastiga, mi ta kon bobo, mi ta, ai, bo bola su stom fout ei, hari pa bo mes. Esei, ya bo a kuminsá alsa bo nivel spiritual di bo outokonosimiento, paso daar gaat het om, ta ken bo ta i ken ta hasi e pregunta, ken abo ta. Bek na e e punto renkoroso un ratu, kuenti ta liber bo ta bai sinti bo, anto bo no ta bai duna hende e privilegio mas pa pone bo rabia. Asina mi ta formul'é. Ta un privilegio bo ta duna hende pa e pone bo rabia, sali feskel, òf e ke e ke e ke hasi bo miedoso, ta ook un privilegio ku bo ta duna hende, pasobra ora bo ta bon informá, bo no ta spanta fásil. Ya, dus esun ku tin informashon ta poderoso. Asta informashon kon buska lus i laga skuridat para. Hende ta bisa, no, bo mester sa un tiki di skuridat tambe pa bo komprendé lus. Tambe ta un tiki bèrdat, pero ami ta eligí pa klaridat. Esei ami gusta. Esun ku gusta skuridat e bai numa, mi ta judge. Ami ta en licht wil ik zijn, pasobra mi ta sinti mi mas kómodo. Kada ken tin su komodesa, esei tambe ta un parti spiritual den non-judgment. Ya, dat momento bo no ta judge nada mas, anto bo ta bai sinti bo bo so riba un seru, pasobra de hoogste vorm van spiritualiteit, non-judgment, ta nifiká ku bo tin zero thoughts, bo no ta pensa riba nada mas. Un tiki abstract pa hende ku no ta No, komprendé. no, pero esei ta un bon punto pasobra bo a yega na un nivel ku manera Bijbel ta bisa ora un hende ke hòrta bo e ke kita e ke bo mantel, dun'é bo mantel. Bo sa ku tin masha sabiduria di esei. No hende por bo hòrta mi kuatshe mil elbo. E abogado, mi hasié nada. E abogado di, bo sa kiko? Bo ke nos dun'el e 25.000 euro sali for di koki? Mi di, pero mi no, e, mi bai e guera pasobra mi no a hasi homber nada. El a tuma mi 20 aña, el a kosta mi 30 mil florin, 30 mil euro. Un ta mi yama dun'é 25 mil dòler. Euro el a guera hòrt'é. Lo mas kapa 20 aña di hombre kansa mi bida. Ke sier di, tin bia ta parse ku esun ku ta hasi un atentado kontra bo, pa sabiduria bo ta lag'ele pa bo por kòrta e asuntu i lag'é bai. Pero si nos ta pegá na kosnan, na nos mes hustisia, nos lo bringa, pèrdè hopi energia innesesariamente. Foral ora bo tin kasonan hudisial. Pasobra ki ora bo tin di bai hues, bo kurason ta bati, bo kurason kon mi ta hasi haña rason? Gelijk hebben en gelijk krijgen. Ke desishonnan Loke Henk a kabi bisa ta sumamente importante, ta sabiduria di bida. Nos tin di purba modo di alkansá ki ora i ki tipo di bataya di bèrdat. nos tin di hiba i kon nos ta hiba e bataya ku nos mes pa nos ta kada bia riba un nivel ku ta transendé, ku ta bira mas grandi. I desi e meditashon tambe lo hasi un ròl klave pasobra e ta hiba bo na bo innerlijke peace. Ke ta ku e FG nan? Chinesnan ta bisa, filosofia di chines ta bisa ku bo mester sinti e alegria den bo kurason. Henk a menshoná awor ei ku bo mester hari. Hari, awor aki bo a splika ku awendia bo no ta kunsumí mas pasobra bo ta hari e susesonan ku a pasa ántes. Esei ta esensial, nos mester kuminsá gosa mas, gosa mas di bida, gosa mas di alegria. Anto chines ta bisa alegria ta den bo kurason, joy of heart. Kuminsá manera mi a bisa kaba pordoná, anto sinti e alegria den bo kurason. Bo sa ku ora bo tin alegria, bo no por tin rabia na mesun momento. Dos emocionnan contrari no por tuma lugar na mesun momento. Esey ke men, ora bo ta na un momento cu bo ta rabia, bo mester bay bek anto pensa riba un suceso cu ta pone bo bira alegre. Por ehemplo, Anochi ora mi bai drumi, mi ta kue e suseso mas bunita di dia, anto por ta un kos chikitu i por ta un kos grandi. Bo ta kue e suseso mas dushi di bo dia, anto ku esei bo ta bai drumi. Na sierto momento e kosnan ei ta pasa den dia, anto bo ta kue kapt'é, anto ward'é, pasobra ku esei, e alegria ei den bo kurason, bo ta bai drumi kuné. Anto ki ta pasa? Den anochi bo ta pensa riba dje, e ta bai asina leu ku e siguiente dia bo lanta, bo ta lanta ku e mesun alegria den bo kurason. Pues, e promé tarea ku mi ta duna bo ta, sòru pa un bia pa dia bo mira, pasa i gosa di un suseso ku a pasa e momentu ei, e dia ei. Pasobra ku esei bo ta bai drumi. Pasobra esei ta e e basis ku ta bai duna bo e alegria den bo kurason. Anto no bai buska muchu leu. Pasobra si henter e dia bo no a logra ni mira òf eksperensiá algu positivo, algu bunita, pensa na e momentu ei anochi ken masha dia bo no a bèl òf bo no a kumindá. Podisé bo mama, podisé bo yu, podisé un bon amigu, amiga. Anto e ora ei bo sa ki ami ta hasi? Mi ta yama e persona. Anto mi ta yama e persona mi ta bisa, masha dia mi no a yama bo, masha dia nos un papia, masha dia mi no a mira bo, pero mi ta desea bo un dushi anochi, mi ta pensa riba bo. No, awor ki nos no ta bay papia. Djis mi kier a laga bo sa ku mi ta pensa riba bo. Esei kaba ta sufisiente pa bo duna pa duna bo mes alegria den bo kurason. Anto ku esei bo ta bai drumi. No laga un dia pasa sin ku bo a gosa. Ki men, for di awe bo ta kuminsá skibi algu ku a bai ku a pone bo kurason duna alegria den bo kurason. Si bo logra esei, bo ta bai kuminsá ku skibi dos bia pa dia un suseso. Anto si bo logra esei, bo ta bai skibi, podisé despues di dos, tres luna bo ta asina leu ku bo por hasi tres kos di e dia bo por skibi anto bisa, hey, esakinan a hasi mi kontentu. Despues bo ta bai pa kuater be, dos bia den di mainta, dos bia den atardi. Anto asina bo ta sigui bai. Podisé aki dies añ bo ta asina leu ku bo por mira podisé ocho kos bunita mainta, ocho kos atardi. I aki diesinku añ bo ta asina leu ku kada momentu di dia. Ta alegria pa bo den bo kurason. Ke men no kuminsá awe skibi 20 kos, pasobra bo no ta logra skibi un kos, anto asina bo ta bai krese. Aki 20 aña nos a papia. Sí, i no lubidá tempu ta bula, no? Tempu ta bula. Tempu kere ku ya nos ta den e. Fin di aña. No, no fin aña no. Abo ta papia kuenta di fin di aña. Mi djis mustra bo kon nos mester ta di focus. Manera ami ta besi 70 aña. Ora mi kas semper tin koe hasi. Mi ta tin riba sierto momento dia mi ta ta verkoud e e pensamentu. Tòg bo ta bira grandi, bo ta muri bai laga kas, laga e kònda manera nan ta. Ora mi sa bo usa sòrsaka, tur energia a bini bèk. Pero mi muri ainda shonnan, ta nifiká ku tur dia mi ta gradisí ku mi ta na bida i mi ta hasi e kòndan ku mi tin gana di hasi, no forsá, pasobra mi tin gana di hasi nan. Anto ora morto bin el a bin, pasobra lo mi no sa tòg, pasobra tur ku muri no ta sa ke a pasa. Anto asina bo ta purba moda semper di siña asta ku segun ku bo ta bira grandi kon bo tin di deal ku e proseso einan. Anto esun ku ta yòn kòrda ku djis tempu lo pasa kiko abo ta bai logrando. Ami semper ta tin un ehersisio ta hasi ku e hendenan bisa nan, Djis imaginá bo a drenta El Tributo, anto ta tin un kaha enanan, ta dos pipiti hende so tin, dos pipiti hende so tin. Anto bo ta puntra bo mes, ta kon bini tin asina tin ki hende na e morto aki? Anto bo ta kana yega dilanti pa bo wak den e kaha, Anto mira ku ta bo mes ta drumí. Anto e pregunta ta, Ken abo tin sigur ku si bo ta drumí ei denter nan lo no ta na bo morto? I dikon e no ta na bo morto? Anto si awor ku bo ta na bida, no ta ora pa bo hasi sigur pa bo drecha e relashon ku a lo ménos, anke bon sa, lo e ta na bo morto. E ta E ta un konfrontashon, pasobra nos tin di traha riba nos mes. Hopi bia nos ta wak otro. Nos tin di traha riba nos mes. Anto dek den e responsabilidat èkstra ku nos ta tuma ta filtra informashon pa abo tin e informashon nesesario manera Henky semper bai ta bisa. Bo mes bai Google, bo mes bai busk'é. Nos no ta pone nan mas den e commentsnan pasobra ta asina nan basha nos abou bia pasá pa un siman. Pero abo tin e tarea ku si bo no ta kere, bai busk'é, bai sigui e Nan por puntra nos, nan por puntra nos. Mi ta dispuesto pa respondé ken ku ta ku ta sigui. I Rudolf tambe mi ta sigur, nan e papia pa mi. Mi ta dispuesto di duna tantu link pasobra nos ta keda bisa ku nos aki ta haña hopi responsabel pa loke nos ta transmití, mester sirbi, mester sirbi sosiedat. Geen bla bla, Skwenti kiko, no no, loke nos ta duna aki ta kos responsabel pasobra nos ke transmití informashon di fuentenan digno di krédito, si no nos tambe ta grappenmaker. Nos no ta. No. I ta p'esei nos. Dos siman pa papia un leuk verhaal. Mi ta hasi koki pasobra mi stima mi pueblo, mi ta stima tur hende ku ta tin, en for de rest mi tin defekto. Sí. I nos a tuma un pausa di e turmoil ku ta tin rondó di entrevista ku pa laga kada hende sinti i pidi nos pa bin bèk. Nos no tabata keda sin bai, nos a djis. Tin un tendens nobo, dispensa ku mi ta bisa pasobra ta bo, koki ta bo profeshon. Tin un tendens fuerte desde covid pa kue desinformá. Ya, desinforma hende y como si fuera usa e brainwashing aki como un establishment. Wij doen niet mee. Wij doen niet mee met deze nonsense. Loke nos ta yama reality hack. Bo sa tende e palabra ei? Reality hack. Nan ke hack reality, hasié na nan su amen. Tur e ke covid aki no ta un bèrdat riba papel e ta. No tin niun virus ei riba ku yama covid. Mas! Dikon no? Pasobra el a atenuá, attenuation of virus. Porque bai sientífiko, nos ta bai sientífiko tambe. Ya? Entonces mi ta jammer ku nos hendenan responsabel no ke bini den bo programa, pa kon keda manera ta ego trip ku ta ta ego trip, dit is puur autentieke liefde pa nos pueblo komprondé bosan ke siña kinan ke hasi nos si ta siña nan. Paso ta mi tereno, mi por papia di verf, mi no por papia di ningun notariële akte, mi por papia di jurisprudentie, no ta mi vak. Dit is mijn baby. Bo tin ku bin van goede huizen pa sakudí mi. Tampoko ta ego, ta djesei mi por papia. Dus, loke nos ta transmití aki bin bèk, Dios lo yuda nos pa protehá nos. Mi mors ku nos pasobra nos ta hasi un kos. Nada malu no ta pasa aki. Ta ku drechi ta pasa aki. Ya? Anto a bira tempu no pa nos, mi no ta keda ripití e kos aki. Mi sa ta ken su agenda nos ta sigui, pero nos tin ku bai pone den nos agenda, ta 180 mil hende bo komo di Kòrsou tin awendia, inkluso vluchtelingen, den nos agenda mester para bandera i nòmber di Kòrsou tur dia. Tende? Paso si nos ke bai hiba nos pais dilanti, ta tur dia e mester tin nan. Anto no agendanan figí pa kosnan, nan ta bisa amo kita naïef. Bon sa ku ta eksistí reglanan ku nos tin awoki, nos tin ku dans na kuminsá tur e kori. Pero si bo no kuminsá soña na grandi, unda bo ke bai, bo ta keda kaminda bo ta. Dus, Rudolf, mi sa kuantu tempu nos a, nos a. Nos tin diesinku minüt mas pa nos konkluí, pero nos ta kontentu. Nos sikiera definí kiko ta emoshon, pasobra nos a. Sí, ban definí esei, ban definí esei pa nos por. Anto mi permití mi pa mi yama danki sí, ku kada dos siman. No, mi tambe bai danki Rudolf pasobra ta su insentif. Rudolf su insentif pa papia di emoshon. Dus mi ta bai, ya, mi tin un par di kos, pero pa nos, promé ku programa kaba, definí kiko ta un emboshon, pasobra nos ta menshoné terloops. Ban definí esei, ban definí pa nos por konkluí e seshon awe. Wanneer mi a ripití un par di bia kaba, emotie ta motief en actie, ta motibu den akshon. Pero mi ta sigur ku mi kolega Rudolf tin mas elaborashon tokante esei. Nos a mita wak e parti di emocion prome ku nos bai over riba e parti di definá presis kiko esei ta. Mi ta sigui hopi riba e tereno di filosofia chines. Anto Chines ta bisa ku den nos kurpa nos konosé sèlnan, nos konosé órgano, nos konosé sirkulashon etsetera, nèrvionan, tur esei nos konosé. Esei ta parti di nos kurpa, pero parti di nos kurpa tambe ta emoshonnan. Kada órgano ta konektá ku sierto emoshon. Ke men, un hende ku por ehemplo problema di pulmon ta hopi vulnerabel na fedrit. Un hende ku problema di nir ta hopi vulnerabel na e emoshon miedu. Ora bo mira un hende ku entre otro ta ta spula nier, ta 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 dialisá, e hendenan aki tin un miedu skondí paden. Anto esei, e emoshon ei nos mester toka, nos mester sak'é, habrié, pone liber. Un hende ku problema di pulmon tin problema di fedrit. Un hende ku problema di higra tin problema ku rabia. Rabia, odio, vengansa, tur e partinan ei ku ta duna stress. Un hende ku problema di galblaas ta hende ku tin tin kada momento di dia nan ta rabia, nan ta zundra, nan ta eksplotá, nan tin un mecha masha chikitu mes, bo sa, un manera bo sende mecha di paf, el a rebentá. Te men mi ta sigui tur e emoshonnan, konektá nan ku e órgano, anto p'esei mi por komprondé tambe ku un hende ku problema di tripa no por pensa liber, sano, limpi. E no por studia, e no por siña, por ehempel, na skol. Un mucha ku un tripa shushi òf ku no ta bai af tur dia no por paga atenshon na skol, e no por sinta ketu, e no por skucha, e no por e no por ta trankilo. Mi kier sa. Mente ta shushi, e tripe ta shushi. Ya, Sí, Tico? sí. Anto mi kier sa ku esaki ta duna un bon bista di kon nos a para ketu awe den e diferente emoshonnan ku. hende por tini, ku hende por wanta, positivo, negativo, pero awor bo ta trese dimenshon kaminda bo ta bisa ta importante pa bo sa kua emoshon bo ta warda, paso e tin efekto riba henter bo kurpa, tin efekto riba bo mente, bo kurason, pero tambe bo órganonan. Anto siguiendo e loke bo a trese dilanti einanan ku bo ta hasiendo daño na un òf otro órgano segun ku e órgano einanan ta presentá. Tin un teksto den Beibel no ku ta bisa e bida dje hende na final, so nos pensa nos ke husga hende, Dios ta husga nos mira. El a bisa den nos nirnan, e lo pisa nos, anto e sabi kon nos bida ta ta hiba. Ke desir di yen kos ta skondé den nos kurpa, ta bisa ora bo ta malu, bo ta kue sanger, òf bo ta kue e limfesysteem. E punto ta ku nos tin di siña komprondé ku no ta un fabor bo ta hasi hende manera Henk a bisa dor di siña madurá, siña siña komprondé kiko ta bo mes debilidatnan emoshonal pa bo por traha riba dje pa bo pa bo no ta hasi daño na bo mes sistema. Henk? Sí, amo Rudolf, masha great me ku bo menshoná e de emotie achter er, elk orgaanleden vanuit de Chinese geneeskunst. Danki, danki. Dat tin, dat tin, dat wat warda riba dos mas, pancreas ku stoma, pues ese te sucedió aquí. Hopi. Ja, dus, dus pancreas, wat we dan sigui un beetje, pancreas ta si, en de jaloers, jaloers, dan is instabiel com pancreas. En dan achterdochtig, y tin mas criteria ku kos. Stoma, en dan stubi stoma, hopi bien, dan ta over sociaal gevoelig. Nan tin referred pain na schouder links, meskos ku kurason. Kurason su emotie, anto e chinesnan ta hasta distinguí positieve emoties en negatieve, yin en yang, interesantísimo Rudolf, ojalá den un otro programa bo sigui res bai, emoties, nier ku blaas, dus hende ku ta kada rato aya cystitis, blaasontsteking, bo sa kuantu djene nei tin? No ta hende ku hasi no, pero mas muher ku homber. Schildklier, bo sa kuantu schildklierziekte tin? Bo ta rekonosé un un instabile schildklierfunkshon tambe ku ta òf e ta muchu anshá òf e e tin energia, e ta muchu gordo, e ta muchu flaku. Masha interesante. Pero, òf sin embargo, materia ta e kondishon di un komunikashon intelektual di naturalesa bai hende. Dus p'esei, nos ta parti di e kos grandi ku yama naturalesa aki. Tur kos ku nos a materialisá òf ku nos ta enkontrá den nos bida komo materia ta un kondishon ku bo no, sin ku bo sa òf ku bo sa, dus konsiente òf inkonsiente, di un komunikashon intelektual di entre abo i naturalesa. I ojalá entre bo mesun naturalesa, pasobra Alex Day un, un, un personal trainer mexicano, mexicano hacía bien cosas también. Nan di cu mi, cuando sube la emoción, baja la inteligencia. Pero mas que sí, Alex Day di, e comunicación mas importante, dus nos por bay haci cursonan di communication skills, etc. E comunicación mas importante es un cu bo mes. Esun ku bo mes. Rudolf, ik hou je eraan pa bo sigui. No, ke si di nos, no, nos tin di 30 de sei. O sea, nos por mustra e hendenan cierto problemanan ku nos tin den e órgano, anto i bele na e emoshon. Ma ta klaro. E ta bai yuda nos komprondé nos mes tambe mas mihó. Anto kiko nos por hasi? Si bo tin tal kos, kiko bo por hasi? I ta solushoná malesanan. Sí, no pensé mes. Pasobra na momento ku un hende sa, hey, ku esei mi ta kousando daño na, por ehempel, na mi stoma, e ta kambia esei. Pasobra un hende no ke ta malu, no ke sinti malu. Pues, ora bo siñ'é, mi ta hasié ku tur, tur mi hendenan, tur pashènt, mi ta siña nan, mi ta papia na sierto momento dikon bo ta kere. ku bo tin asina tantu miedu? Dikon? Òf dikon bo ta kere bo suku ta semper haltu? Anto na e momento ku nan kuminsá pensa, na e momento ku nan kuminsá realisá i hasi kambio, entre otro den nan emoshon, pero tambe den nan nutrishon ku ta nutri e órgano ei, bo ta ripará ku nan ta libra nan mes i nan ta bira bon. Sí. Ker desir di, shonnan, otro siman, paso ban mas profundo, aki dos siman nos ta bèk i nos ta bai ora nan. Kon nos ta kuminsá? Nos ta kuminsá di ariba bin abou òf nos ta kuminsá na e problemanan di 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 mas importante, rabia, kultivá rabia, òf e problema di diabetes ku ta pone ku nos tin sierto kosnan ku nos ta hasi robes, no solamente den nos kome, sino ku nos emoshonnan. Anyway, nos ta kontento ku bosan tabata huntu ku nos awe. Nos yama Henk Pandey, tambe Rudolf de Wit, danki ku nan un bia mas ta kada dos siman huntu ku nos. I no sei, mi ta buskando e formula, pasobra ainda nos ta den temporada di vakansi, kon maske ta di, kese, Greg ta hasi djaluna, wak kon mi ta bai ba mi frekuensia pa mi te djasabra tambe, kese mi ta mi ta buskando pasobra mi ke produsí sierto kos, anto tin bia mi tin sali bai kaya bai buska informashon, si no ta lul uur, ami si no tin lul uur, mi tin tempu di ni vergader, manera mi a kaba ta vergader pa vergader, ni tampoko djis traha programa djis pa traha programa. Pasobra aki ta bat i aki ta kompartí informashon. Anto e informashon por ta chokante pasobra sea nos mes no ke risibí ainda, nos no ta kla pa risibié òf otronan no ke pa nos risibié. Finalisando, nan mi kuminsá ku Henk. Konta mi un kos promé bo bai di Bogotá, ku wer ta awor aki? Bo sa, bo sa kiko ki ta konosimientu, no? Ta manda un biahe. Sea ta bo ke konosé bo mes òf bo ke siña kos nobo, anto Dios lo bendishoná bo pa e kos bon ku bo ta hasi. Tipo, ami si ta elogiá bo, anto Rudolf tambe elogiá bo bia, pero mester siña elogiá, ta asina nos ta krea union. Anto no fingí. Ta sla bal mitá pa keda bisa bo kada bia. Bo tin bòls ku bo ta keda hasi e koki i soportá yen koi loko paso esnan ku bòls, kohon i kurashi salú ta pone kambio den hende, den paisnan, den den sosiedatnan. No hende ku ta yaka neker no. Dus nos mester geniet di un un amoroso kritisch bewustzijn, semper ku amor enkontrá. Dus mi ta gradisí bo pa awe atrobe permití den nos transmishon di habri un kortina nobo, mi ta spera kaminda nos por duna grasia, konosimiento i mas outoestima, enton tur esaki ta trese konfiansa den e hende. E ta bai komprondé ku e no ta dependé di un vírus den laria, e ta bai komprondé ku e no semper tin ku dependé di un gobièrnu, e ta bai komprondé ku e tin su mes forsa, ku e tin su mes forsa. Anto e forsa aki den e papiamentu di pordon, ba pordoná tur e gobièrnunan ku ta ta ignorante. Si, si, si tambe ta kolektivo, pasobra ami ta papia di mi Kòrsou. Dus si nos tin un vibe kolektivo kurasoleño ku ta bai dilanti, kaminda nos tin ku lòs òf di kita, ya, nos tin ku bai kue tur e konan ku ta stroba nos di avansá, e kankergezwelnan aki kita nan, pasobra p'esei nos pais yama Curaçao, isla ku ta kura. Mi ke lag'é kinan un ratu. Entonces, mi ta desea bosnan te aki dos siman, anto ku muchu gusto lo mi t'ei. Sí, anto abo. Ya, mi tambe ta hopi, hopi, hopi contento, gradecido na Tico. Anto sei mi a bisa bo semper, Tico, mi ta goza bo estilo. Manera nan ta bisa di mi tambe, geen blad voor de mond. Nos tin cu papia cosa manera nan ta. Pasobra na momento cu mi bai drumi, mi mester tin mi mente liber, mi mester ta orguyoso di e dia, mi mester ta orguyoso di riba tur kos ku mi a hasi, praktiká i tambe tur kos ku mi a risibí. Kuminsá biba un bida shownan di gratitut. Mi ta hopi kontentu ku awe trobe mi por a sinta wak Henk, mi ta hopi kontentu i skucha Henk, mi ta hopi kontentu ku mi por a sinta skucha Tico i Bak siña hopi di bosnan tambe. Masha masha danki pueblo, mi ta spera ku aki dos siman nos por sigui papia, nos por sigui krese. Danki pa bo atenshon. Sí, anto permití mi finalisá rekordando bosnan loke ta skibí den un buki traha masha tempu pasá. Anto ripití dia Hesus a bin tera, el a bisa, Boso no angustiá ora bosnan tende di guera i difikultat. Boso no angustiá, laga bosnan kurason bira intrankil ora maldat ta oumentá. Boso no angustiá ora e plaka ta pèrdè balor. Boso no angustiá ora pobresa ta presentá, ni tampoko gobièrnunan ta solushonando e problemanan di mundu. Pasó ainda tin kosnan mas kruel pa bini promé ku Dios mes pone fin n'e sistema di kosnan kaminda Satanas, e Diabel, tin su marionètnan ku ta purba mo di kita nos salú mental, laga nos pèrdè e balansa, hinka nos mes den kosnan ku ta robes, hasi kosnan ku ta kompletamente robes, den matamentu, den droga, den bebementu, den abuso. Anto ora nos hasi esei, Ku e konosementu aki nos ta haña e pas i trankilidat, pasobra nos ta keda den kontakto, sea bo ta yam'é ku Dios òf ku esun ku a traha universo, pasobra nos por ta den e kontakto einan. Ta meskos ku e fèn ta rabia pasobra e no ta drai, pero e ta ninga pa hinka e stèker den koriente. Anto ta ora en ke den koriente e stekker ei por tra. Anto nos tin un stekker pa hinka den e forsa ku Seth a yama forsa di Ashei, forsa sobrenatural. Anto ora nos hinka nos stekker den e forsa ei, huntu ku un konosementu mas kompleto di nos mes, nos por lagi ta perfekto, pero nos ta hende mas trankil. Nos por pone un blokada di kosnan negativo ku ta bin pa nos, pa e no hasi nos daño. Nos lo no transmití kosnan ku ta negativo djis pa gosa ku un kos a pasa un hende robes, mal pensamentu, i nos ta sigui pusha padilanti pasobra manera Henk di, kada kos ku nos hasi ta enrikesé nos mes, nos famia, pero tambe nos nashon. Felis dia! Skapa ku esaki. Ta, awor m'a mira ku, epa, m'a mira ku esei ta di vrije geluidennan ta tira mi kos afó. M'a kere ku mi ta tene lòs grabá di dje. Nos ta sera ku sèt mesa di orí. Bo. Na un muhé tan tierno, fini i ejemplar, Na un ser di un solo palabra kla, Na un kurason di e mas puru di kilat, Un alma ku tin kurason i tin pas. Na un prinsese di un monarkia laudal, Na e flor bibu ku semper lo perdurá, Na un algu mas ku simplemente stima, Mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kansion, Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un kandela ku semper lo tira lus, Un flor plantá di su simia i no enhertá. Afor di piedra di kristal ta kòrta lies Den un skol di piskati un ku ta mas lihé. tierno, fini y ejemplar. Na un ser di un solo palabra kla. Na un kurason di e mas puru dignidat. Un alma ku tin tur rason di pimpa. Na un prinsesa di un monarkia laudal. Na e flor bibu ku semper lo perdurá. Na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitut di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kanshon. Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un kandela ku semper lo tira lus. Na un flor plantá di su simia i no enherdá. Ta for di piedra di kristal ta kòrta lie. Den un skol di piská tin un ku ta mas lie. Kada palu tin un rais ta tira leu. Tur kurason tin e kurpa ku e meresé.